Ko Amatahu, nō, nō runga mai i a Kahuwera Mauna, ā, Mōkau awa, ā, ko Mōkau ki runga te rohe. Me whakanui te kaupapa. Ko te mea, te mea nui o tēnei kaupapa kia kotahi ai te iwi, kia kotahi ai ngā, ngā kura tuatahi o, o te iwi o Maniapoto, kia, kia piki atu anō te, te taumata o ngā mahi a Tāne Rore a Hinerēhia. Koira ka tae mātou ko ngā rangatahi te, te whakamānawa, te whakahiki nei i te taumata o, o ngā tamariki mokopuna. Ā, ka kō te nākau te kite nei i ngā tangata, ngā tangata e, e mene man, menemene ana, e, e katakata ana, pai, pai. Kātahi ka mutu māua ko, ko te kaiako o Āria, he, he hui iti noa. Um, i whakaarohia mātou, nā, ka peke anō te taumata o, o ngā mahi nei. Me kī i tērā o ngā tau he, he whakanāhau te nāhau. I, i, i tēnei tau, ahakoa kāre he whakataetae, ū, ka kite, uē, he whakataetae. He taumata nui tēnei, nā te mea kia mōhio mai te hunga mainstream, ā, i tēnei kaupapa, me kī. Ko au te kaiako o Hato Hōhepa, he, he kura Katorika tērā. Nā, koinei te wā tuatahi e, e roa ana ka hoki mai rātou. Um, koira, ka, ka hoki mai rātou ki tēnei kaupapa kia mōhio mai rātou te kite, oh, anei, he, he, he rā Māori, he ao Māori tēnei, uh, e pai ki a rātou te kite. Mm. Kia mau ki tēnā, kia mau ki te kawau māro, whanake ake, whanake ake.